Cas koj yuav phem luaj li? Ua cas kuv nyuam qhuav ib lub tham tus hluas nkauj tau xwb, koj tsis siv txhua ob lub pob zeb loj no ti poog tuaj. Raug puas taub hau na. Yog raug kiag puas taub hau ces koj tsis ntshai koj tau yawg txiv xiam hlwb los? Koj mas phem tiag tiag li. Luag tej txiv neej na, tham tau ib niam ib niam ob niam peb niam plaub, luag tej poj niam twb tsis haum pob zeb npaum koj na. Koj tus neeg dab tsi os? Luag tej li phem tshaj plaws na. Yuav ob peb tug poj niam los hauv vaj hauv tsev, luag tus poj niam twb tsis tau tuaj tawb thiab tuaj ntaus li koj na. Koj niaj hnub hais tias peb cov Hmoob Nom Phaj phem phem no, nej cov me noob npag na li. Koj tus Nom Phaj ntawm koj na yog koj nim hais tias koj mus tham xoo xwb no ne. Yog koj mus tham hluas nkauj los twb puas yog? Koj tus ntsej muag ntawm koj, kuv nyob kuv tsev ib hnub xav, kuv nim paub. Koj nim tias koj hlub kuv li no ne, cas koj zoo li no xwb? Koj phem npaum li koj, kuv yeej tsis yuav koj kiag li, kuv yeej khiav mus li os. Kuv yeej tsis yuav koj kiag li los, ua ntej hais tias ua thaum laus no ntag a. Npe hais tau li. No. Npe hais tau li. Npe hais tau li. No, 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 no. Ua li koj noj kiag hlob. Kuv lo lus hais tias npe hais tau li no kuv twb tias kom koj thov zam txim ne.